យ៉ាងណាមិញបើយើងខ្វះនៅបណ្ឌបាត
សួរតើយើងអាចរស់មកដល់សប្តាហ៍ថ្ងៃនេះទេបើយើងខ្វះនៅផ្ទះសំបែងនៅសួរតើយើងបានសេចក្តីសុខទេបើយើងឈឺខ្វះថ្នាំកែរោគសួរតើយើងបានសេចក្តីសុខទេអត់ទេអញ្ចឹងអ្វីដែលយើងបាននៅសេចក្តីសុខនេះព្រោះតែយើងមាននៅបច្ច័យទាំងឡាយ4ហ្នឹងសម្រាប់យើងជាកុហកណាញាតិញោមណាញាតិញោមណាជាពុទ្ធបរិស័ទហ្នឹងយ៉ាងណាមិញប្រសងក៏ដូចគ្នាដែលថាអង្គណារស់នៅជាបព្វជិតនេះខ្វះនៅបច្ច័យ4បាននឹងសេចក្តីសុខអត់ទេញាតិញោមវាខុសពីអាចែលនៅប្រទេសឥណ្ឌានៅប្រទេសឥណ្ឌាសាសនាមានច្រើនប៉ុន្តែពួកអាចែលញាតិញោមញាតិញោមណាធ្លាប់ទៅប្រទេសឥណ្ឌានឹងបានដឹងថាតើពួកអាចែលដែលគេរស់នៅនេះគេអាស្រ័យនឹងបច្ច័យទាំងឡាយប្រមាណអាចែលដែលគេរស់នៅប្រទេសឥណ្ឌាញាតិញោមគេអាស្រ័យបច្ច័យតែ3ឯណាញាតិញោមណាទី1គេអាស្រ័យបណ្ឌបាទទី2គេអាស្រ័យសេនាសនៈទី3គេអាស្រ័យគិលានភេសជ្ជៈតែពួកអាចែលអត់មានអាស្រ័យជ័យវរៈឯពួកអាចែលសម័យព្រះក្តីអាចែលសម័យនេះក្តីញាតិញោមញាតិញោមណាតនេជិះយន្តហោះទៅឥណ្ឌាមួយថ្ងៃនឹងបានឃើញនឹងបានដឹងថាតើពួកអាចែលនឹងវាយ៉ាងម៉េចបុគ្គលហ្នឹងញាតិញោមគេអត់ស្លៀកខោអាវតាលីអូក៏អត់ដែរហើយជឿអត់ថ្មនិយាយចឹងជឿបើមិនជឿទៅឥណ្ឌាសាកមើលទៅគេអត់មានស្លៀកពាក់ខោអាវគេធ្វើរបៀបនេះគេធ្វើយ៉ាងនេះដោយគេគិតថាគេលះបង់នៅកិលេសហើយយើងពិចារណាត្រង់ចំណុចហ្នឹងតើការធ្វើបាបខ្លួនឯងជាការលះបង់នៅកិលេសឬព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គត្រាស់ដឹងនៅក្នុងលោកមិនមែនព្រះអង្គលះបង់នៅជ័យបរៈចោលទេណាញាតិញោមណាព្រះអង្គត្រាស់ដឹងនៅក្នុងលោកក៏ព្រះអង្គមិនបានលះបង់នៅបណ្ឌបាទលះបង់នៅទីសេនាសនៈលះបង់នៅគិលានភេសជ្ជៈទេគឺមនុស្សយើងអាស្រ័យទៅនឹងបច្ច័យទាំងឡាយ4ហ្នឹងសំបីតសត្វគោក៏វាអាស្រ័យស្បែកអាស្រ័យរោមរបស់វាដើម្បីការពារនៅរូបរាងកាយរបស់វាមិនឲ្យដល់នៅសេចក្តីលំបាកសំបីតសត្វស្វាក៏វាអាស្រ័យទៅនឹងរោមស្បែករបស់វាសំបីតសត្វក្របីក៏ដូចគ្នាយ៉ាងណាមិញយើងជាមនុស្សនេះដែលថារស់នៅខ្វះសម្លៀកបំពាក់ស្លៀកពាក់ហើយយល់នៅម៉េចអត់បានសេចក្តីសុខទេសេចក្តីសុខត្រង់កន្លែងណាដែលរស់នៅគ្មាននៅសម្លៀកបំពាក់នេះគឺអត់ទេត្រង់ចំណុចហ្នឹងបានជាយើងគិតត្រិះរិះពិចារណាថាមនុស្សយើងដែលត្រូវទទួលផលនៃសេចក្តីល្អផ្សេងផ្សេងពីគ្នាដែលយើងអាចឆ្លោះបញ្ចាំងអាចប្រៀបធៀបនឹងជីវិតនៃការរស់នៅរបស់យើងគ្រប់គ្នាអ្នកខ្លះកើតមកនៅក្នុងតកូលអ្នកមានទ្រព្យសម្បត្តិសម្បូរបច្ច័យ4ប្រើប្រាស់អ្នកខ្លះទៅកើតនៅក្នុងតកូលអ្នកខ្សត់ទ្រព្យសម្បត្តិសម្លៀកបំពាក់និងរកតែស្លៀកពាក់ល្អអង្គេក៏មិនសឹងតែមានត្រង់ចំណុចនេះណាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គសម្ដែងថាព្រោះតែយើងខ្វះហេតុពីអតីតៈដើម្បីបានរបស់ល្អហ្នឹងតើយើងមិនសូវទទួលបាននៅផលល្អក្នុងបច្ចុប្បន្នជាតិនេះវាអត់ខុសអីពីយើងដាំពោតទេញាតិញោមញាតិញោមលឺហ៎ញោមអាត្មាឃើញញាតិញោមក៏លេចទៅខាងក្រោយញាតិញោមមើលជាធម្មតាដើម្បីឲ្យបានផ្លែពោតបើយើងមិនដាំសួរតែយើងបានផ្លែពោតដែលជាកម្មសិទ្ធិរបស់យើងហ៎បើយើងមិនបានដាំណាហើយសួរឲ្យមិនឆ្លើយញាតិញោមបានអត់អត់ទេណាលើកលែងតែទិញគេយ៉ាងណាមិញសេចក្តីនេះអាត្មាចង់ប្រៀបធៀបថាបើយើងមិនបានដាំពោតពីអតីតពីមុនមកសួរតែយើងបានទៅបេះផ្លែពោតគេអត់អត់យ៉ាងណាមិញបើយើងចង់បានសម្លៀកបំពាក់ស្លៀកពាក់បើយើងខ្វះការឲ្យសម្លៀកបំពាក់ពីមុនមកសួរតែយើងបរិវោសម្លៀកបំពាក់ស្លៀកពាក់អត់បើយើងខ្វះឲ្យខ្វះការឲ្យនៅបណ្ឌបាទសួរតែយើងបាននៅបណ្ឌបាទ
bỏ rỉ phô bọt. Bởi dương khoan rời tì xảy nà sẵn nà. Áo bì môn mát xu tử dương miên tiết xảy bánh nơi sọc cổ bọt. Bởi dương khoan ca. Áo thân nam kè rôk xu tập bạch cho bọn đi. Dương chìa bộ cùl. Miên rô cổ ọt. Dương kết rong chùm nội chân bàn dương đăng cho bác thờ. Bố tử dương bàn xảy xong hết. Đừng bây giờ bàn nơi xảy đầy sọc. Trong chùm nội nè nhật nhóm. Trong chùm nội nè thma nơi khơi như rương xảy máy bút được kè. Đại dương tình ọc nha cho chất nôm nâng. Bố dương kết hạ. Ca bật đầu ấy cứ bàn nô. Bật đầu ấy cứ bàn nô. Chẳng nàm anh ca bật đầu nơi xảy đầy lõ. Cứ từ tù bàn nơi xảy đầy lõ. Từ lọc mơ. Luôn rồi bao dương nơi ca rô nơi không bao giờ bọn được chuyện nè. Vinh chỉ thông bà đá. Bố dương bàn nơi xảy đầy lõ. Dương tay cho nàm dây thả. Nhóm rô là ngay phước bọn nơi mẹ sạp từ. Mẹ khá là có thật nhóm bạch thư sẽ đầy lõ ấy thế. Rồi ngay nhóm thư sẽ đầy lõ. Đừng bây tờ nẹ sạp tờ ọt thế nhé nhóm. Dương trời chăm thả. Rương sẽ đầy lõ. Mình mến trời ca sầm rắp tờ nẹ sạp tờ. Là phải bán á. Sẽ đầy lõ. Mình mến trời ca sầm rắp tờ nẹ sạp tờ. Cho nẹ nờ ru nâng trời ca sẽ đầy lõ ọt. Trời ọt. Cho hai đây bạn chỉ cho chất nông hết phương bọn này nè. Slap cho luôn anh phương phong. Mới sao bật bọn này bên này nàng kết thạc. Ta xe thạc nhóm cả nàng phương bọn này nè. Slap mùi phân này. Mùi phân này tiết phương bọn xâm rạp tục luôn anh. Ốt mên ta xe phong nâng. Hay có ốt mên này nàng kê anh dây thật phương bọn này luôn anh phong nâng. Dương cả lấy trong chủng đời chân dân trời chăm thạc. Rương sạch ở đây lõ. Nên nàng cả trời ca. Nên nàng cả chồng bán. Rương sạch ở đây sốc nè nà cái trời ca nè nà cái trong bàn đầy. Đôi chơi nhận nhóm thma nâng xu nhận nhóm lỡ à. Nẹ nơi khăn ông rôn đi thma cái lệch tơ mơ tơ. Nẹ mọc bọn đi miền tràn khăn nha nhận nhóm đó. Miền khmê. Miền vây cả đá. Miền vây chùm nạ. Nhưng sao đập chân lại bán đó. À lấy thma nâng xu nhận nhóm hai thả. Sạch ở đây lõ khmê anh phương bàn ọt. Mình thưa bạn ạ. Ất gì ôn đại á? Ất ả rẻ chuôn á? Ất ả rẻ xây châu á? Công chê tà nôm thế ta thưa. Công chê tà nôm thế thưa bọn thai gì ôn đại sao nhỉ nông? Mà su tiệt. Vây cả đá là. Vây cả đá lắm á. Vây cả đá lắm su thai. Cất phương sẽ cái đây lõ bạn ạ. Phương tiên bạn ấy. Ra xa xa là bạn á, chẳng ràng thiên về này bạn á. Bạn tưởng ơ, vây chùm nạc của đôi cái này. Dương cử lên một trong chùm nói chẳng dương chá lao thạm bạn tưởng ơ. Khmê, vây cả đá, vây chùm nạc. Cho rương ấy, hai tay bạn chỉ dương tay nhà nôm kia này dây thả. Nẹ phước bọn bị khmê chạp ngọp. Nẹ phước bọn bị khmê toàn miền phở đấy bị giặt mềm mai. Át má chết tật cao ớt nhôm nhôm lửa ớt. Hả năng lột thông ngô. Ca thư sĩ cái đây lõ công chết tật nôm khá nê dây chân rệt nấm. Dương dây chân. Cứ chỉ ca khót nè đợt tế mà nói thư sĩ cái đây lõ. Hay dương đăng hai ta ca khót nè đợt tế mà nói thư sĩ cái đây lõ. Mẹn bón đó ná. Khluôn ai nhé. Ba phong hai nẹ đợt tây nó kê cơ ọt bàn phương sĩ đây là ọt tiệt. Dương vị cha rồi nà trong chúng nói chẳng bàn dương đăng thả. Chúng nà nà có phương sĩ đây là ọt bàn nái công. Nôm khá nè bà kàn tha sĩ đây là ọt tàu tay mà nụ chà. À thầm mà xu vỏ tỏ tiệt. Mà xu tiết đó nà. Khmê anh chong bàn sĩ đây sọc ọt. Cho bà khmê anh chong bàn sĩ đây sọc ở rừng ấy đại khmê anh thơ bồn bàn. Hãy đây bạn chỉ mình phải bọn cả công chế thật tha. Nói nhìn không đấy. Vây cả đá trong bàn sẽ đây sọc ạ. Chắc trong bàn sẽ đây sọc ạ. Sẽ cái đây sọc cát mà bị ấy. Sẽ cái đây sọc cát mà bị sẽ cái đây lọ. Chứ bởi dương khai sẽ cái đây lọ hay. Xu tử dương bàn sẽ cái đây sọc mà bị nè. Bởi dương khai bọn hay. Xu tử dương bàn sẽ cái đây sọc mà bị nè. Trong chồng nói chẳng bàn dương đăng thả. Sẽ cái đây lõ cư mà nó trong bàn cực nha tầng ơ. Tại bởi sẽ cái đây lõ mà nó trong bàn cực nha tầng ơ. Mà nó trời thư sẽ cái đây lõ cực nha tầng ơ nhôm ná.
nâng dân sạp chân dân dùl mà ưu tì hò tìa thà khám ấy cả đây cha cả đây vây cả đà cả đây khám ấy ngọp à mấy ngọp à vây cả đà ngọp à cha sạp à hay cho bởi ta ngọp ta sạp một chân rừng ấy ban chỉ dương nôm khá nế mình thơ sẽ cái đây lõ bay chỉ nôm khá nế chụp thơ sẽ cái đây lõ từ vịnh cứ ọt tê nó nhận nhôm ná cứ dương nơi tại thơ sẽ cái đây lõ nơi tại bụng bên sẽ cái đây lõ vì pro sẽ cái đây lõ chia bởi cháy nó mà dương từ tu ban nơi sẽ cái đây sọc thơm an nó khơi như rương sở mây bre mối đại bre sở mây xăm phút bong bàn bà rốc tư nâng sẽ trây mà nẹ trây mà nẹ nếu nhận ông cột miên ở phục miên mà đai rồi bọc cột thằng ngày mùi ở phục rồi bọc phục mà đai rồi bọc cột đấy bọc có cách ca nghe anh chăm chỉ vật chỉ pro cả đây này ca ru nơi chỉ thông mà đá thả bà sân bà dương chỉ kể rìa viên nẹ cục cồng tê hay mình chia giếm đầm bay xoay như đọc được trọng xâm bạc này mình lọ tì đôi chứ này đầm bay ở trong cổ xa nâng tia xâm bay như bọc luôn anh rung rương lọ và xa thma anh trời rọc trọng xâm bạc bì nẹ vào đây bởi bốn nhầm bật lãng bò rực tê cô tự bắt giúp mà đọc tê bật lãng tự bắt giúp mà đọc tê bật lãng tự bắt giúp mà đọc tê đòi xa tài răng răng khnai nằm đầm bay tụm núp bầm rong chân chăm chỉ vật nơi cà ru nơi vì ở khâu pi chỉ vật nơi cà ru nơi rồi bỏ dương thế dương pi khla cổ bực tử là nghĩ mà đó bực tử ngay mà đó đời xa tay chân chăm nơi chỉ vật chân chăm nơi pan dịch hàn đi quạt quạt tục cồn bỏ quạt ở nơi không tè không tè nẹ vì nẹ vào đây bực bốn tử bỏ co một bỏ cặp ô lộ rồi ngày bật tơ dục mà đó bật tơ dục mà đó ngày mũi ác của sao nhỉ đúng ác của sao vì trời ơi phật sắp vì trời ơi phật không cần nạp pe nâng trời bùa chật sắp pi nè nơi lư phnom nâng tơ nhỉ đúng côn nè bắt mai mà dục bắt ư mà dục kịch trời đi bị chờ rồi nè thà mẹ anh ơi anh còn nơi ná bạn chỉ dục ni ở khơi mà đọc tê sẽ lãng trăm bị bật rồi hốt đọc bật lúc tiết ở đằng mẹ ơi tờ đó nè sẽ lãng bị dục tiết ở đằng thầm mẹ ơi tờ ná tờ tam rô mẹ ơi luôn này sẽ tờ tam tờ rô mẹ rô ơi tờ lúc núm có bán khơi nơi ưu phúc mà đây ra bọc luôn này sẽ tăng pi nơi lúc núm nâng tờ sẽ tờ không cần nạp bê nâng niên nâng cầu ban kết trê hi bì cha ra nà thà ao nó à thà mẹ anh xung vi nà đại bàn khơi nhau phục nè mà đây rồi bà thà mẹ anh đòi xa tại trọp xùm bạc đòi xa tại chỉnh chăm chỉ vật ở phục mà đây rồi bà thà mẹ anh có slap đời xa tới phù chất slap đời xa tới xoay rộp trọp xùm bát đầm mấy chân châm anh có cầu miên sĩ ở đây tục nơi nông chất nông cả nạ bê nâng cò lớp sắp ở phục mà đai rồi bó quát đạ lơ rồi tới hai dốc một tèm thư bẩn nông cả nạ bê nâng hãy khu đại những nơi tầm bóng đạch sử giá mà đăng chìa chì vọt nâng nơi nà hay bật xong nâng cung nơi nà đầm bấy này bôn lúc mọc bà rốc phước vị thi bôn đầm bấy ở tư nợ bôn của sao này chun mệt đa bị đa rồi bọc luôn này anh nóng sở mày cao nô cả nạp bê nô niêng dung cả tục lùm bài chết mình rì rì được nóng chết đại xa lúc ủ phục nè mà đại rồi bọc luôn này bán bắt bông chỉ vật tử sạp bà tộp mà niêng có bà rốc phước bôn bình châu nơi sắp bị đa rồi bọc niêng tiên đại mình bán phước vị thi ấy thông đông không cả đại bên đâu đôi chia sẻ máy cá đi đại miền phật bò xa châu ru miền phật sông chia thấp ở đây cứ ăn miền này đúng nia cực cực nông chật hà mà đại là bò hành cái đây ở bốc là bò hành cái đây đại có slap đi đời xa tài
ស្វែងរកនៅទ្រព្យសម្បត្តិចិញ្ចឹមជីវិតអាត្មាអញយ៉ាងណាមិញអាត្មាអញបើមិនបានតបគុណមិនបានប្រកាសគុណមិនបានដឹងគុណធ្វើសេចក្តីល្អជូនចំពោះគាត់ទេអាត្មាអញមិនមែនជាមនុស្សល្អឡើយនាងគិតត្រិះរិះពិចារណាត្រង់ចំណុចហ្នឹងដែលថាម្ដាយឪពុកអញស្លាប់ដោយសារតែអញយើងពិចារណាត្រង់ចំណុចនេះយើងនឹងបានឃើញនៅសេចក្តីល្អដែលនាងបានរៀបរាប់បានរលឹកបានពិចារណាបាននិយាយមកថាបច្ចុប្បន្ននេះក្តីសម័យពុទ្ធកាលក្តីញាតិអូមឯងម៉ែឪដែលធ្លាក់ក្នុងអបាយភូមិដោយសារចិញ្ចឹមកូនមានច្រើនណាស់តែយើងអត់ដឹងថាម៉ែឪចិញ្ចឹមកូនហើយម៉ែឪធ្លាក់អបាយភូមិដោយសារកូនមានច្រើនពេលខ្លះយើងអត់បានគិតមើលញាតិញោមពិចារណាមកបន្តិចទៅដែរថាម៉ែឪខ្លះធ្វើបាបដោយសារកូនណាហើយដែរគិតដែរដឹងចឹងឯងពេលខ្លះអត់ដែរគិតទេណាប្តីពេលខ្លះធ្វើបាបដើម្បីកូនម៉ែពេលខ្លះធ្វើបាបដើម្បីកូនឥឡូវអាត្មាឧទាហរណ៍ឲ្យស្ដាប់តិចទៅអ្នកខ្លះគ្រាន់តែដឹងថាប្រពន្ធរបស់ខ្លួនមានតងន់មានកូនមកបដិសន្ធិនៅក្នុងផ្ទៃ4 5ថ្ងៃមួយខែឪពុកសុវ័យចិត្តម៉ែសុវ័យចិត្តតើកំឡុងពេលនោះយើងបានគិតថាម្ដាយរបស់យើងឃ្លានអីខ្លះអត់ចុះបើសិនជាញាតិញោមជាប្តីវិញឧទាហរណ៍ប្រពន្ធប្រាប់ថាបងអើយខ្ញុំតាំងពីមានតងន់មកកូនមកបដិសន្ធិខ្ញុំឃ្លានសាច់ពោះប្តីស្លាប់អត់បើប្រពន្ធឃ្លានអញ្ចឹងប្តីទៅរើឲ្យប្រពន្ធអត់ប្រកាសហើយញាតិញោមឯងដែលថាប្តីឯណាមិនយកចិត្តប្រពន្ធគឺអត់មានទេធ្វើយ៉ាងម៉េចតម្រូវទៅតាមចិត្តរបស់ប្រពន្ធដែលឃ្លាននៅវត្ថុនោះអ្នកខ្លះប្រពន្ធថាឃ្លានមាន់សឹកចិត្តស្លាប់មាន់ប្រពន្ធថាឃ្លានទាសឹកចិត្តស្លាប់ទាប្រពន្ធថាឃ្លានត្រីសឹកចិត្តទៅរត់ត្រីឲ្យប្រពន្ធបរិភោគក្នុងគណៈពេលនោះយើងបានគិតថាយើងសម្លាប់គេអត់ត្រង់ចំណុចហ្នឹងណាខ្ញុំម៉ែសំដែងថាគឺដើម្បីតកូនដោយសារកូនបានជាឪពុកម្ដាយហ៊ាននៅធ្វើនៅបាណាតិបាតប៉ុន្តែក៏ពេលខ្លះញញោមឯងឪពុកម្ដាយនេះត្រូវធ្លាក់ក្នុងអបាយភូមិដោយសារចិញ្ចឹមកូននេះយើងអត់បានដឹងយើងអត់បានគិតដូចជាស្លាប់អ្នកដតីដើម្បីខ្លួនបរិភោគស្លាប់អ្នកដតីដើម្បីប្រពន្ធស្លាប់អ្នកដតីដើម្បីកូនរបស់ខ្លួននេះសត្វតែនៅអំពើបាបទាំងអស់ពេលខ្លះសុកចិត្តលួចអ្នកដតីពេលខ្លះសុកចិត្តកុហកពេលខ្លះសុកចិត្តទទួលទាននៅទឹកសវឹងជាដើមនេះដោយសារអីថាដោយសារចិត្តស្រឡាញ់នៅប្រពន្ធរបស់ខ្លួនស្រឡាញ់នៅកូនរបស់ខ្លួនសុកចិត្តដាច់នៅសខាបត់ឯណាដាច់នៅសិលឯណាក៏ដោយធ្វើយ៉ាងម៉េចឲ្យតែប្រពន្ធធ្វើម៉េចឲ្យតែកូនបាននៅសេចក្តីសុខក្មេងស្រីហ្នឹងគាត់គិតតែរីពិចារណាអញ្ចឹងថាម៉ែរបស់អញឪរបស់អញស្លាប់ទៅទៅកើតឯណាណោះបើគាត់រស់នៅរាល់តែថ្ងៃគាត់ដើម្បីតែចិញ្ចឹមជីវិតអត់បានទៅធ្វើសេចក្តីល្អឯណាសោះសេចក្តីល្អដែលគាត់បានធ្វើគឺគាត់ធ្វើចំពោះប្តីប្រពន្ធរបស់គាត់គាត់បានធ្វើសេចក្តីល្អនេះចំពោះអញតើគាត់ធ្វើសេចក្តីល្អប៉ុណ្ណឹងហើយការធ្វើនៅអំពើបាបដើម្បីចិញ្ចឹមជីវិតនេះតើគាត់ស្លាប់ទៅកើតឯណានាងដេកមិនលក់មិនសុវ័យចិត្តកើតទុកនៅក្នុងចិត្តនាងក៏គិតតែរីពិចារណាថាឥឡូវមកដឹងជាអ្នកមានគុណទៅកើតឯណាទីកន្លែងណាហើយអត់មានអ្នកណាដែលអាត្មាអញគូធ្វើសេចក្តីល្អអញ្ចឹងគិតតែរីពិចារណាក្នុងគណៈពេលហ្នឹងយាយដឹងដាំបាយស្លោរួចក៏យកអាហាររបស់ខ្លួនឯងដែលបានបាយស្លោរួចហ្នឹងយកទៅបន់ស្រន់ថ្វាយទេវតាគាត់ថាខ្ញុំមិនដឹងទៅរកអ្នកដែលមានសិលឯណាទេសំបីតែប្រសងក៏ខ្ញុំមិនដែលជួបដែរអញ្ចឹងមហោបាយទឹកនំចំណីផ្លែឈើនេះ
Nhâm thay chúng bố tê và đá, rốt cơ tê và đá cái đây. Phú mà tê và đá cái đây, ạc ca sơ tê và đá cái đây. Sông mọc tụ tu sai sao bó rì phúc, nơi ạ hà này hai sông phá đo đầm nâng. Pháp nhóm mọi bạn đang ngầm phí lô của phúc đẹp và đài. Tha quát tờ ca tí cả lại ná hay quát ban sĩ đây sọc ớt. Hai sông tê và đá nơi chỉ sọc chọc. Ông cả đại bên đang nhận ông, bị cha rả ná thả. Tê và đá khlác miền sơ. Tê và đá khlác có ớt miền sơ này. Nếu ông bạn thơ nơi sĩ đây lọ bất nâng ấy nhận ông. Nâng trong chùm nói nâng thma. Bịp thêm chân nè khlác. Nó còn khơi nhận ông. Nè khlác nó còn khơi thơ sĩ đây lọ. Chun chùm bố tê và đá. Phải tê và đá nè khlác nó còn khơi. Ai thì đang thật tê và đá tơ cả lại na. Ao ở tha đang chơi cái lái na thông và nè kha ọt miên côn ta sông côn bị đam chơi nè kha ọt bàn xịt đây sóc luôn anh chơi chán tay thay cùng đam chơi giờ sẽ đánh đôi rừng môi nở po sát mây mây nhảy nhom sẽ đam vật trụ đam chơi nở nong sát nong mà đăng chỉ pê nam máu mà nô kì do mà sai nong tập pad lơ đam chơi cho lang cho lang cho lang cho lang cái cu lấy đằng đầy cái kia mà chạy của tôi lấy trớ hãy cái thà đàm chưa đằng ba rồi mây cằn hãy thầm ác kết bị cha rồi đá ba rồi mây ấy có cằn nghe nghe mà hãy nè khá lá luôn ấy mà nốt tự phai cùng cổ hãy xóm mày chứ nhớ xóm mày hãy nè khá lá luôn ấy miên chìm ngứ luôn ấy bật sọc tư bật bu lục xóm hãy bật sóng bu bật sóng anh đang ban hay cho bật sọ luôn anh bật sọ nữa hay tới bộ bu lục song ban on hay che tận nón khi chư đại nhận đâu mà nhôm lừa on vì ở trâu sọ tận mỏng anh nè vì ở trâu tận năng ở vây để luôn anh vừa năng hay dưỡng che tận nón khi chư phải đây vì ở sam hay sam phan hay thật luôn anh tới tê vừa lục tới say luôn anh chỉ prasaya mitray nó là than mà nô nừng nãy nhôm nè mà vậy chứ không được prasaya mitray tu ông prasaya mitray nơi tê vừa lục có men prasaya mitray nơi than mà nô nừng tê hay dưỡng chờ than nè prasaya mitray sa mitray say nơi mà nô nừng với ớt men vì men chỉ cao phật giang nam bánh tham lương nâng vị chơi tập bài chỉ đứng trong chủng nội nâng đại dương kết tê ri vị cha rồi na tha dương thưa sĩ đây lõ chỉ môi tê và đá sáp tề niên nâng dục la cái nhận nhóm lọp sâu thù bón đại nhóm ban bên ban thưa hai sông một tư ao tê và đá anh mô tê ni chia ra là hai pro sân bao nhiêu rồi bọc nhom mình đắng sông tê và đá ao đầm nặng ni đo nhiêu rồi bọc nhom phong mau anh mô tê ni nhìn ông lọp sâu đấy thôi nè lọp sâu ở tê và đá tập tu sĩ cái đây lõ bị niên nâng non cả nạn về nâng về liền nâng dục nâng tê và đá mau phải vô sọc hai đại non mà vô sọc miên buôn bậc cả đại miên sầm đại nhật non ăn thà cả thà phải bị thầm nơi non chuẩn nói tê bốn cứ tê và đá non thì mất mà phạm tê và đá non non thì mất mà phạm tham mà niên niên ngày tiên rồi bàn niên bàn bên nhật bàn phơi nâng thoái chôn chủ vô nhom bò địch hộp nít nhom bàn bò địch hộp hai tăng bị miệt đa bị đa rồi bò niêng slap tới mà đăng tờ ca để nạt tế chỗ niêng phơi xịt đây lõ tư hỏi quạt phong miệt đa bị đa rồi bò niêng slap pro tề miên ác rồi sao lại chết miên lô phe quạt cặp ô mà tê bàn hỏi quạt ọt nom khi mau tê còn nợ chi diêm cam chiêm bật to tiết rồi hốt đã tê năng ro cả lại đã ọt bán cả nạ pe nút trâu pu chật sạp tơi lấy ở phục mà đây là bọn niêng trâu lẹ tơi tơ ca chia cầm nạn phải ở hai khơi nhá lọ cho nghe nhận không cầm nói đang hai bán chia dưới ngọn tư bon lại tê và đá từ tu la nằm mô từ đĩa khơi nhé tê và đá bọc pháp niêng năng niêng nạ pe năng o nọ mai anh sạp tại sao tại còn miền lô phê thấy mình đã lao phu nó chấp con slap từng pi nè tới là con ta ca chia cầm nai prai
Atma anh cứu thôi, chẳng may tầm bây giờ tư nợ bôn của sao đi ban chôn những bố quát không cần đạp bên những liên kết. Atma anh cứu tài tự rốt nẹ đồng biên sờ xong bấy tay có hoa cả đau xong bấy tay và xong cả đau. Atma anh đang thua sĩ đây lõ nâng ổn tư nữ sĩ đây lõ đi đoàn biệt đa bị đa rồi bọc luôn nên không cần đạp bên những tên này. Tăng chất trên biển nơi than bọc luôn anh đã tam sọc tam phùm. Cảnh lối chúc, nè đồn biên sơ là cảnh lối chúc và xong hay luôn anh. Ất miên ấy sọc nhiệt đâu mây. Miên đã cả mà bong co mùi. Cả nạ bê nâng. Nên có bán khơi nhìn bà thê rạ. Để lô cung được đồng vọt đi. Hay việc miên ấy để trơ nâng ao ấy nữa. Mình này áo kết trái rí bị cha rồi nát trong chung đôi đăng thà. Bọc bật lô một cha đôi chùm ràn. Nhóm bật cả rồi nát trong phư sĩ cái đây lõ chùm môi lô một cha. Tại nhóm cả nát mình bật thâu ấy đừng bấy phư sĩ cái đây lõ. Đau yếu nát thì ca tăng chất. Nơi khăn ông ca trong phư sĩ cái đây lõ đi. Nhóm cả nát đang bồi chia nơi cửa mát để bóng nâng co rồi bóc nhóm cả nát đi. Bà kênh chúm phô lúc mình chắc ổn tư nợ bôn của sao ní. Chún miệt đà bây đà rộng bọc nhóm đại bàn sạp tư chú mô ní chú mô nụ. Bất nợ nè bàn phư chúm phô nẹ miên sạp bần nâng á nhìn nhóm ná. Nhóm lươi nhóm. Mà khơi đực sạp sạp mạch tế. Bàn phư sẽ cái đây lọ bần nâng khăn ông cần á bì liên nâng nhóm mây. Ở phục mà đáy rộng bọc nên có tử tu bàn nơ xùm lý bùm bẹ xùm lý bẹ. Như bị sợ bài chất thả ôn nó. Con bảo anh ấy cứ chát nè. Con bảo anh ấy là ôm lê. Nực khơi anh chế áo xùm lì em bè anh xùm lì em bè anh ấp xùm lì em bè xùm lì em bè dù hơi. Anh lục bạn này lời này anh bàn xùm lì em bè xùm lì em bè. Cả nạ bè nâng tô nây cầm nát. Tô nây cầm nát bài trò bọc gọt nâng đại gọt bàn bè sật thị. Chị bài nông cả nạ bè nâng thu sợ bài mạng tích. Còn đó nó sẽ đầy sốc, còn có dục nó mà bạp con tiết. Mà bạp con tiết thật con này. Sẽ đầy lỏ để con bàn phình. Bàn phương đi, mai bàn từ tù hơi. Tại mai sao sẽ đầy năng con. Con áo tại khâu áo mai sliệp bẹ. Mai bàn sliệp bẹ, tại mai ọt bay tắc bò rì phô tế xong. Con áo nó cứ áo bay tắc mai bò rì phô phong. Trái đang mà bà bình chân tiết đó nhỉ nhỉ. Mà xâm đại anh chân chư ổn. Cập bí cái thai anh chân ở lời dân thà mệnh. Mà bà bà tiết thật côn này. Mà xả bái chất ná để côn áo dùm lì bằng bẹ. Tòa mà có mai ca tục đá mai ọt mên ấy bò rì phô. Côn áng tờ si chnu lô kê nhỉ nhỉ. Tờ si chnu lô kê khăn ông rì dạ ca. Pram thang ngay kì áo yên co pram gặp bông. Mà thằng ngay mà cũng phần. Sao từ dân con đang mau đang bay đam nơ à ha. Dân tư bà kênh bà bị khâu xong. Ở tư nợ bôn của xong đi. Ai mà đáy bán được tu là nó mô tình nế. Bán à ha bó rực phô bà tiền. Sao bái chất đi đi. Ất miên sĩ cái đây tục ấy chi bà to. Thông đông đôi ca vì mùn. Bân tay. Còn nơi tại kết trái đi bà chà rồi nàng tiết thạc con này. Mẹ bàn tự tu là nó mô tình đi hơi nơi sĩ đây lọ rồi bọc con. Xong mời con rồi bọc mẹ bàn nơi sĩ đây sọc. Đau hôm nay để con bàn phư sĩ đây lọ chú mùi mẹ đi. Xong mời con rồi bọc mẹ ru nơi chỉ sọc. Trong chúng tôi nâng đây thả. Sĩ đây lọ để dân bàn phư chú mùi nè để tì nâng ná tình. Sĩ đây lọ nâng cứ bị ọt ruột từ nà tì. Nè đợt tí để cái phư sĩ đây lõ đôi nhìn nhóm bàn phư sĩ đây lõ nơi khang mục mình ạ. Nè nà mà chôn bốn cột chun sập bột mùi. Nè nà mà chôn bốn chun của mẹ mùi. Hãy nhóm xu cột mơ thả. Nè đại bàn tử tu của mẹ, nè đại bàn tử tu nơi sập bột mình. Kì chê cột ọt. Kì mên chê kì cột ạ. À tê. Mên tê tử tu của mẹ rồi sập bột bị cột hay cột. Kì chun po quạt tiết mẹ nè. Mẹ nót nhôm ai của mẹ kia nó kì ai po nhôm ọt. Khơi nhá. Quạt sở bái chất quạt rị đi. Quạt ai kia hết. Kì chun po quạt tiết. Giang nam mình.
dương thư sĩ cái đây lõ đầm bây giờ tư hào nhẹ sạp tư su tha phúc mà đây rồi bọt niên nâng miền bàn chê niên nâng ọn miền bàn chê ọt tên đó miền tay sở bài chật hai chun bồ niên nâng ọc bàn sĩ cái đây sọc tiệt dương nam mấy sĩ cái đây lõ để dương bàn vinh bàn phơ và bật tên được nông tệ khả nà nông bật tiền nên nó nhẹ nhầm công khai công khai bọn này dương bàn phơ hai nó bị ọt bị giáo ấy. Công khai bọn này dân bàn phơ hay ọt tụ tụ bàn phơ bộ vinh ọt tê bọn này bàn phênh bàn phơ hay viên đừng ai phơ tụ lọc bộ vinh niềng năng bàn nơi xỉ đây sốc xỉ đây chìm rán khăn ông bà chờ bọn này chiệt nê nói ông này phơ xỉ đây lọ nâng dân nam anh dân kể lệ mới chỉ vượt bỏ dân ru nơi khăn ông bê nê niềng năng bàn xỉ đây sốc ru thực phơ xỉ đây lọ ọt tư hào nẹ sạp tử hay dân bị cha rồi na trong chủng nói nâng ta xịt cái đây sọc nâng bàn từ tu tay phục mà đây rồi bằng niên nâng tế rưa xịt cái đây lọ nâng niên nâng từ tu bàn đây bàn xịt cái đây lọ đây bật tọp mang niên nâng bàn phục quân bàn khai chi phục quân rồi bằng xịt thay mà nè nơi còn đầu tiền thưa nhớ nhìn ông vô lót chẳng vô lấy chẳng hiện ngặt lan tích hiện vậy khi sẽ đạp bàn nó nhôm nó mình thường lắm sẽ đáp dự bàn nhìn nhóm chờ mơ mục ở thơm à chân dân kết bị cha là nát trong tùm nội nâng vinh tha sĩ ở đây lỡ để dân bàn phương đi ta bàn chùm bố tài nẹ sạp tế rư tài nẹ ru hình tù bàn đầy bà sạ mà xa mô bút bà ông xùm đá anh thả nẹ đầy sạp có tù bàn bê khá lắc ta nẹ nờ ru có tù bàn đầy hay dân đăng hay thả ta nè đại ru từ tu ban nó từ tu ban dần mấy lấy dân trong ban này tiết bữa ăn của mẹ kia cái chuồn po dân hay nè men nè lấy dân trong ban này tiết còn từ hai cái mau ăn mua từ đây chỉ mua dân hay nè nè trong ban này tiết với cái mau hay cái đạp thôi chỉ mua dân được tiền trong trong chủng đời trong đời thà xin cái đây lõ để dân ban bình ban phơi đi bề khá vì ai Paul không phải chở bàn này chi ở tây tại chiết bàn tay của bề khá vì trời ai Paul không ngặt không ngặt nát của tại chiết rồi có phải chở bàn này chiết này đây bị pro nơi không xịt cái đây lõ ai Paul chỉ sọc không đầm này chỉ vật ai bàn khơi thả xịt cái đây lõ đại dương phơi này ở sạp sâu này vậy đúng xịt cái đây lõ đại dương bàn bình bàn phơi này vì ai Paul chỉ sọc này cả ai tiền này.